Christine Teron pen hiljil ketokpon. Corona apor ahut karju thekthe atum aphan police atum karpungpon. Duk kangtip aphan areng hu kepaso. Reporter atum aphan corona ave pu ningpung chepaklang. Kardom kadoi aphan pusitame puthot nanglitum aphan chetong thulongpo choro lo, lasi non neli birta thanponji abang neli men Jamson Tokbi, lasi birta angton pen arjupon iktha. Kechengsi birta lake Christine Teron pen lamjir ketokpon. Pirthe along ke arloso kedopiklo bonsitame keren longji ke inutvet aphan puta alangli ningjepon, labangso apot pusitame nangtum langpon iktha. Pirthe adang kethe o, bontame pini arni kejui athai ave jo. Pirthe along korjang keme do o, bonta keren longji ke inut aphan choji ta ho. Pen ke adun tutu thulang, nolom jasemet nanglitum corona apor ahut nanglitum mask en nangji lapen ke nanglitum sanitizer mokha use nang lapen ke nanglitum monit kachingrum alokot pusitame nanglitum kedodun abang kachere kenangsot, lapuson ahut apor ahut karju thekthe atum aphan police atum karplung puta nelitum aphan la funny news along nangpale, lasi labangso apot pusitame pusi karplung ma labang sitame langpon iktha. Pen ke aphi tutu thulang, napit pen lapen customer alanglitum kopi pusi kachibhong tune, ahiring tangrak pen kachibhong alanglitum, labangso abirta pusitame nelitum aphan nangpale, lasi labangso apot pusitame nangtum langpon iktha. Oh, no, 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 no. Run. Pen ke inut Okhomia aphan reporter atum karjupon ahut kopi pusi nangli mask en-edet ma pu labangso karjupon ahut inut Okhomia abang ke chethakdun thu, non ke corona ave ke pu labangso aphuthak kechethakdun kopi ma labang sitame nangtum langpon iktha. অলপমান মানুহ আছে, আপোনাৰ মাস্কখন ক'ত? মাস্ক নাই। মাস্ক নাই? কিয়, মাস্ক কিয় লোৱা নাই? এনেই। কৰোণা নাই বুলি ভাবিছে নেকি? নাই। কৰোণা নাই? মানুহ কেনেকে মৰিছে? মানুহতো আগৰ পৰাই মৰি আছে। নহয়, এতিয়া যে ইলেকশ্যনলৈকেতো কৰোণা একো নাছিলে, এতিয়া ইলেকশ্যনৰ কথা আহি নপৰে ইয়াতে। আহি নপৰে নহয়। আজি ইমান দিনে 1 বছৰ হৈ গ'ল, ইমান দিনে ইলেকশ্যনৰ টাইমত যে কৰোণাটো নাইকিয়া হৈ গৈছিল, এতিয়া যে আকৌ ইলেকশ্যন ফিনিছ হ'ল, কৰোণাটো আহি গ'ল, এইটো ক'ৰ পৰা? 2,73,000 লোক যোৱা 24 ঘণ্টাত আক্ৰান্ত হৈছে, গম পায়নে? কিন্তু আপোনালোকৰ নিউজ চেনেলে অভাৰ কৰি আছে। कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं? থাকে। আমি না, তেওঁক এটা কথা কওক, মহাৰাষ্ট্ৰত ইলেকশ্যন নাছিল। এবাৰ এইগৰাকী লোকক মই দেখুৱাবলৈ ইয়াত বাৰু বিচাৰিছো। ইলেকশ্যনৰ কাৰণে হ'ল, মহাৰাষ্ট্ৰত কিয় হ'ল? সোধকচোন তেওঁক। তেখেতে, হয়। মহাৰাষ্ট্ৰত কিয় হ'ল? ইলেকশ্যন সোধকচোন, নাই। দিল্লীত কিয় হ'ল? সোধক। তথাপিও ইমান আক্ৰান্ত কেনেকে হ'ল? হ'ব নেপাইছে, মই কি জানো, মইতো মহাৰাষ্ট্ৰত যোৱা নাই। উত্তৰ প্ৰদেশত ইলেকশ্যন নাই, তেতিয়াহ'লে আক্ৰান্ত কিয় হ'ল? এতিয়া অসমতহে আছে। মাস্কখন পিন্ধাত আপত্তি ক'ত? আপত্তি আছে। মাস্কখন পিন্ধাত আপত্তি ক'ত? সেইটো মোৰ কথা, মোৰ প্ৰব্লেম হয়, মই নাই পিন্ধা। আপোনাৰ পৰা বেলেগৰ তাত সংক্ৰমিত হ'ব পাৰে, আপুনি জানেনে নাই? আপোনাৰ পৰা হ'ব পাৰে, আপুনি এতিয়া Pen ke inut Arunachal aoso alangli arta avedet pen pusitame lapu-an lamjir ketok pajume apot, kepajume apot alangliphan choro re-un-e, lasi alangli kopisi kaningje ma labangso a video a clip pusitame nangtum langpon iktha. English ना नहीं सुना क्या? टेबल में गुलाब है, उतारता क्यों नहीं? दिल में प्यार है, बताता क्यों नहीं? बोतल में सांप है, रह नहीं सकता, दिल में प्यार है, बोल नहीं सकता। तुझे प्यार किया अगरबत्ती समझ के, तुझे प्यार किया अगरबत्ती समझ के, तेरे बाप ने बनाया मुझे अनुभूति समझ के। Thank you. Pen ke inut arisomar alangli corona apor ahut alangli ning cheparong hem arlo si kanret pu nelitum la Dubai birta along nangpale. Kopi pusi alangli dak hem arlo le kanret ma bangso aphuthak pusitame nangtum dak chinipon ikji, lasi nangtum labang sitame langpon iktha. এনেকৈ লকডাউন চলি আছে, কাৰোবাৰ ল'ৰা, কাৰোবাৰ দেউতা, আকৌ কাৰোবাৰ বন্ধু আৰু কাৰোবাৰ ভনী সেই বহিৰাজ্যতেই গৈ আবদ্ধ হৈ আছে। আৰু আনফালে এক শ্ৰেণীয়ে কি কৰিছে জানেনে? কোনোজনে ধাবাত বহি মদ মাংস খাই, কোনোজনে ধাবাত বহি মদ মাংস খাই, কৰোণানো কিনো বস্তু গমেই পোৱা নাই, কৰোণানো